Já, ég á mér eitt mjög skrítið áhugamál. Og það eru fasteignir. Já. Það svona, ef ég ætla svona að taka svona eitt kvöld sem ég svona slaka á og bara og svona ekki að hugsa vinnuna mína, að þá svona ég bara svona að fasteigna mig morgunblaðsins bara og get bara transað út bara í tvo tíma. Ég veit ekki. Þetta bara eitthvað. Þannig að ef þú verður ekki tónlistamaður, þá verður fasteignasali? Nei. Í þættinum í kvöld hittum við tónlistakonuna Ólöfu Arnalds og dansaran og dansöfundin Ernu Ómarsdóttur. Þær, eins og önnur pör þáttana, hittust fyrst um miðjan vetur til að ræða það hvernig verk þær vildu semja saman. Þær hittust á dansverkstæðinu á Skúlagötunni, en það æfinga aðstaða fyrir dansara. Erna hefur vakið gríðarlega athygli fyrir ögrandi verk sín og dans, bæði hérlendis og víða heim. Hún er líka söngkonan í hljómsveitinni Lazy Blood, sem er eins konar dauðarokksveit. Ólöf hefur slegið rækilega í gegn með tónlist sinni sem einkennist af undurfögrum, þjóðlagakenndum laglínum og töfrandi áferð. Ég er alinn upp við mjög mikinn söng og spil og fór bara snemma í tónlistaskóla og það einhvern veginn lápar alltaf einhvern veginn beint við. Voru foreldraðinir í tónlist? Nei, mamma var þetta bara í kór en systir mín fór að læra á píanó og svo fór ég að læra á fiðlu og já, þetta hefur bara einhvern veginn alltaf verið svona einhver órjúfanlegur hluti af mín lífi. Sko, ég var alltaf að semja lög, ég var alltaf að gera fyrir einhver skólaleikrit og alltaf eitthvað að búa til og alltaf eitthvað svona upp úr mér en hérna. Ég byrjaði að setja saman lög og texta til þess að gefa út undir eigin nafni 2006 og svo kom fyrsta plata mín út 2007. Tíminn kom og komur áð til að taka nýja fráð. Fyrst að sjá og bíða og sjá, svo fer hugurinn loks á stjá. Aftur svífa englar og tárar hjá. Já, fyrsta plata Ólafar, hún svona kom þannig séð dálítið eins og þrjum ár heiðskjur lofti því að hún hafði verið starfandi í músík lengi, hún Ólöf, en aldrei gert neitt svona sóloefni. Og þannig kemur plata með svona ótrúlega fallegri og blíðri, einhvers konar óræðri þjóðlega tónlist sem hún gerir algjörlega sinn hátt og hún bara fer í hjartastað fólks bara út af bara einfaldlega falleg lög. Sko, langflest lögin mín, þau verða þannig til að þau byrja í kollinum og ég sem eiginlega bara mjög mikið í huganum og er yfirleitt komin með alveg melódíu og hljómastrúktúr í hugan áður en ég byrja að snerta á hljóðförum með þau. Þannig að þau fá að velkjast mjög lengi í kollinum. Þannig að hún skrifar ekki strax niður fyrstu hugmyndir? Nei, ég er bara hérna. Og ég eiginlega sé það bara að þetta er svona næstu eins og svona bara eins og eitthvað svona náttúruval að ef að stefin sko lifa af að ég muni þau í þrjá mánuði að þá kannski er ástæði til að fara svona að færa þau yfir í hljóðfæri eða útsetja þau eitthvað frekar. Þegar allt kemur til alls verður
Erna Ómars. Það eitthvað alveg hérna ótrúlega svona óheflað og villt að mínu mati við hana Ernu og sem svo heillandi. Og hérna hún dregur fram eitthvað í bæði í sér og öðrum finnst mér sem að einhverju svona frumstæða krafta sem eru svo fallir. Hún kemur úr þessu belgíska umhverfi þar sem maður stundum segir sko frönsk menning plus surrealismi. Og hún kafar ofan í djúpið þar sem ekki bara sko fantasían þá óorðna heldur þarna búa dárarnir, þarna búa kendir okkar og hvatir, þarna búa öfl sem eru oft sko meiri hvati á sköpun heldur en vitsmunni. Vitsmunni skapa ekki, skilurðu, tilfinningar, kendir gera það og þær fara með mann upp í sko hæstu hæðir, upp í uppljómun, upp í innsæið okkar, upp í óran okkar, upp í já, hvað sem kemur upp, syndir okkar, skilurðu. Það sem maður einhvernig finnur þetta, hvernig hún svona sækar sig upp eins og nánast eins og seiðkona. Ekki dansa á þínu bensku heimili? Jú, reyndar sko. Ég byrjaði mjög snemma. Ég held ég hafi fæðist með eitthvað svona dansken í mér. Og ég, jú, í minningunni þá voru ég og bróður minn oft að hérna að dansa heim í stofu og voru með alls konar uppákomur og fara í búninga og hérna sprella, en annars er þetta ekki beint í fjölskyldinni. Ég held að ég sé svona fyrsta eða já eina sem að fer út í þennan bransa. Erna stundaði töluvert íþróttir þegar hún var lítil, en smátt og smátt náði dansinn yfirhöndinni. Hún efaðist samt að það væri einhver framtíð fyrir hana í dansinum, en svo kynntist hún nútímadansinum. Þá var ekki eftir snúið. Og þá fór ég svona að hugsa að þetta er nú kannski eitthvað, það er hægt að gera eitthvað meira við þetta form. Og hérna ég fór á einhver námskeið og svona sem voru meira, já, spunanámskeið og það sem var meiri svona leikræn tjáning líka. Og hérna smám saman þá komst ég að þetta væri hérna leið fyrir mig til að nota bara og til að, já, sem ég gat tjáð mig í gegnum. Og bara eiginlega svona tekið þátt í lífinu í gegnum þetta listform. Og stundum þá eiginlega hefur mér fundist þetta hafa bjargað mér pínlítið. Það ég, já, heppin að finna þetta, eitthvað sem hentaði mér mjög vel. Þannig að ef þú hefur ekki farið út í dansinn, þá hefur bara endað í ræsinu? Já, mjög líklega, eða á hæli eða, ég veit ekki stundum. En hérna, já, og líka ég hef ekki verið mikið gefin fyrir að tjá mig með orðum, þannig að þetta einhvern veginn kom sér betur fyrir mig. En reyndar í gegnum dans, þá hefur mér, já, hef fundið svona leiðir til að tengja það til dæmis söng og er farin að geta tala meir og tjá mig með orðum, en ég held að hérna dansinn hafi hjálpað mér rosa mikið. Bara í lífinu, almennt. Við sjáum hér úr tónlistamyndbandinu við lagið Surrender eftir Ólöfu Arnalds. Þar dansaði hún sjálf. Hún beði dansinn að hluta til að danshreyfingum sem Erna og dansarinn og danshöfundurinn Damien Chalet hafa þróað. Það er eitt af óteljandi dæmum dans í tónlistamyndböndum. Það sem einkennir tónlistarmyndbönd í dag er auðvitað fyrst og fremst
Sko, 95% af þessum myndböndum sem fara í spilun eru popmyndbönd. Og þá svolítið verið að fara í þessa lægstu kvatir mannsins, alveg á milljón. Og þá sér maður alltaf einhverjum 30 manns í einhverjum hópi og dansandi einhvers konar eggjandi, hérna, eggjandi træbal dansa einhverja. Þetta hefur verið svolítið málið undanfærin ár, en líka svona, einmitt, farið svolítið með kynlífið alveg upp á manni. Það sem var mér fannst spennandi við að vera að gera hérna þetta myndband sem að við vorum að gera að var að við vorum að vinna með hreyfingar sem voru alveg svo sem erótískar en það var samt svo miklu meira tilfinningainnihald. Það var meira svona eins og svona lítið stuttmynd. Þannig að þetta var svona og voru mikið svona fæðast út úr hvort öðru og svona alls konar. Og Erna hjálpaður já, með þetta? Já, mikið af þessum hreyfingum voru sem sagt bæði svona úr þeirra sarpi, sko, Ernu og Damien, úr verkum sem að þau hefur unnið. Það bara svona kóreografía sem að þau hafa þróað. Og svo náttúrulega bara margt líka sem var til bara í prósessinu. Við hittumst alveg á hverjum degi og æðum í 2 tíma á dag. Svo dagstæðlega þá virkar nú mjög svona róleg, svo dagfarsprúð, en svo þegar þú dansar þá breytist oft í hálfgert vittudýr. Já. Hvor er hinn sama Erna? Já, það er hérna, ég held að, báðar. Já, þetta er greinlega eitthvað sem þarf að komast út, villidýri, þannig að. Og maður er svolítið heppin að hafa þetta starf svona sem afsökun til að... Það látið svo brjálæðing. Já, það látið svo villið sigur. Og hérna, þannig að ef ég væri að gera þetta út á götu, þá var ég náttúrulega færmið stungið inn. Þannig að, en hérna, já, þetta er svona... Já, það er líka mjög áhugavert eins og til dæmis með bara svona hluti eins og öskrið og ég verið að nota svona metal eða svona dauðarokksröddina og þá segir fólk oft við mig og skilur ekki af hverju svona lítil stúlka sé að gera sér alltaf svona ljóta og hvað henni stendur á því. En þá er þetta fyrir, mér finnst þetta fallegt. Þetta er eitthvað sem að ég er kannski eitthvað að skrifna skoðanir á sumum hlutum. En öskrið er til dæmis eitthvað sem að ég, hérna, sem ég finnst bara ótrúlega fallegt og fagurt. Og þetta er primal, þetta er svona primal scream, þetta eru, já, ég meina, mér dettur bara í hug, sko, eitthvað frá sko, dýrshljóðum inn á svæði geðveikjunnar. Þetta er eitthvað, sko, primitíft, þetta er eitthvað stigmögnun og hún nánast býr til stafróf sem er hægt að lesa út úr kendir, svona stigmögnun. Í hljóðunum sem lættu frá sér og hérna má greina þetta allt frá öskri frummannsins yfir í Robert Plant eða þungarokk. Verkið sem við sjáum hér á eftir er afar nýstalegt og ólíkt öllu sem þær Ólöf og Erna hafa gert áður. Það heitir Íslenska tungan og þar er unnið með tunguna, þar að segja tunguna sem líffæri. Fyrst voru að hugsa um hvort þetta kannski að láta útbúa einhvers konar svona latex tungu í einhvers konar stærð. En hérna, já, og við erum ekki alveg búin að ákveða hvort að það verður eitthvað svoleiðis props. En hérna, þannig að sko danshreyfingarnar koma út frá munn. Hreyfingum en þær verða og þessar munnhreyfingar verða hljóðgjafi líka. Og svo var hugmyndin í leiðinni að kannski að varpa sem sagt á
hérna myndvarp að hafa myndvarpar sem myndi þá hafa litla hérna svona litla kameru sem myndi vera fest á mikrófón. Þannig að hugmyndin að hafa tvo mikrófóna og á henni lítil kamera sem varpar svo á vegginn hérna mynd af þessu svæði og kannski vonandi sést upp í kók og þú veist, hreyfingin á, já, bara hvers konar dans er í gangi á meðan við erum að mynda þessi hljóð. Við höfum séð að Erna mikið fyrir öskra. En hvað öskur? Það hægt að tjá alls konar tilfinningar með mannsröddinni. Öskur hámark þeirra tjáningar. Öskrin fjölbreytt, allt frá gleði ópi yfir í hryllingsöskur. Og það hægt að öskra hátt og lágt. Ólöf fekk Ernu til að taka upp alls konar hljóð, mismunandi öskur, stunur, hvæs, óp og ískur. Þær flokkuðu hljóðin í ákveði stafróf, raddbreiði, mismunandi leiti. Kannski var hægt að kalla það óp-breiði. Í öllu falli var til tónlist, þar sem nóturnar voru þessi mismunandi hljóð. Já, og ákveðum að gera að nota þetta tækifæri og þessa samvinnu sem svona tilraun fyrir okkur báðar til að prófa eitthvað alveg nýtt eða svona eitthvað sem við erum ekki vanar að díla við í okkar hérna, svona yfirleitt við það sem við gerum og svona dáldið að vinna meira með tæknina. Við erum báðar svona pínu tæknilega fatlaðar eða ef það er eitthvað orðað þannig. Yeah. Og þannig að hún að vinna með, mikið með töl, að gera tónlistin í gegnum tölvu og svona forrið. Mér stemmi svo kjörið þegar maður fær svona tækifæri til að gera eitthvað svona lítið, þú veist, lítið verk eða eins og þegar maður kemur fram á svona kvöldum þar sem eru fleiri. Já. Og þá mér finnst það gott að nota það tækifæri til að taka svona áhættur. Já. Og gera eitthvað sem að mér, svona að prófa að fara eitthvað svona sem að mér aldrei farið áður, sko. Þú sagði fyrir mig í viðtali fyrir alltaf síðan að þið finnist öskrið fallegt. Já. Þú notar öskur mjög mikið. Já. Þegar þú ert að syngja. Já, það svona eitt af mínu aðal áhugamálum. Það öskur. Það öskrið. Og hérna, eins og ég segi stundum öskrið, eitt svona gott, kraftmikið öskur segja meira en 1000 orð. Þannig að, og það eru öskur ekkert bara öskur, það til svo margskonar og hérna öskur. Það svona alltaf ólík tilfinning sem liggur að baki. Svo fyndi því verið að klippa hana Ernu sko, í sundur að þá komst ég að því að hérna, öll óhljóðin sem hún gerir hérna, þau eru alveg ótrúlega mikið músík. Það er alveg svona mjög mikil uppbygging alltaf í þeim og þau eru mjög rytmisk og það var mjög auðvelt fyrir mig að taka mismunandi búta og láta þá ganga upp sko, saman rytmist. Þeir gengu upp sem lúpur rytmist. Þannig að það var svona, að því mér finnst Ernur svo mikil tónlistamaður. Já, og er svona mikil tónlistamaður. Og er rosalega mikil tónlistamaður. Já, þetta er náttúrulega fylgi þegar maður er í þessum dansbransa þá er tónlistin rosa mikið atriði. Hún er oft mótorinn að öllu að mörgu. Það er misjafnt sko stundum byrjar út frá hreyfingu en tónlistin hérna kemur svo með. En oft byrjar þetta líka, oft er tónlistin mótorinn fyrir mig. Það er alveg eitthvað sem er alveg ótrúlega mikilvægt. Thank you.
Ha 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 ha